Sama pakiramdam ni Maximbo. Kasi nabugbog. Umuwi sa bahay. Sobrang dungis. Ayun, naligo tuloy ng gabi. Yan, pigit-pigit na yung mata kasi yan, nabugbog kasi yan si Maximo. Kawawa yan eh. Kawawa yan oh, ayan oh. No? Tabi kay kuya. Yan, naligo nang wala sa oras si Maximo kasi nabugbog sa labas. Gala eh. Be, gala ka be. Naninipa ikaw? Bakit? Paano gala kasi yan? Paano kasi gala yan? Ba't kasi gala? Yun tuloy, nabugbog. Naligo wala sa oras. Wawa naman baby namin, oh. Wawa yan eh.